Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain bóinain? Acá gorí onora beggún gom asó. Alhamdulillah, añár duar uore talle aró aram raikké. Onora fottín sódde Rohingya Digital Studio torfóttu onorallá areggúa video loi dase házir óiyi. Aijjar video mazé saiyum de añára ziín añár Rohingya báiyain bóinain Malaysiar mazé asó, onorár mobile lombor házi gile goi de ar noya sim loi de óite gile keéngorí tuáñr lombor híba UN or mazé foóñsai diba ar keéngorí lombor híbare update goríbo, yíanor mutalek saiyum. Te acá gorí onora dase video re cúruttu lóti ahér foijjonto saiba buli. Te aijjar video kiyólla gorá zar hoilé, hás gorí yián to dui din agor hotá, ar añár uggúa báiye sual goijjé de. Hóde mastor sáb, añí noya Malaysia guli mottor dóra háiyi, yar bade ziyólot accílam, kemot accílam, híntu dase añáráre UN e niyalaibar somot ze añáráre ekkuare kaád de félaiye, añáráttu UN or ofisor mazé zaa no foré. Kessúre hábor diyé, kessúre kaád de félai dase, endilla mazé niliya giyé goi. Te hé thaim mazé añáttu mobile no accíl, añár dase mobile lombor añí UN or mazé di no fari. Te yar bade ziyólottu niliyaré dase ham hozzaiye, mouka liyaré dase UN or mazé zaa no, UN or mazé añár mobile lombor di no fari. Te aijja dase añár kaádor date giyói, te ehón ful biyaramolla buli lockdown soler de, yíanor mazé UN or mazé zai no farir. Te añár kaád ó mori giyói, kaád ó dase expire ói giyói, ar UN or mazé añár lombor nai, UN e dase añár loi contact gorí no farer. Te ehón hon hálot óibo de héen dase añár ekzon báiye sual goijjé. Te añí sinta goillám de endilla aró oinno oinno báiyainnettún endilla problem ói tákibo, yíanolla buli ekkuare video uggúa banaiyaré dase beggúne zani fare fán keéngorí lombororé update goríbo, yían video ibáttu sai aró dase mamala yíanoré settle gorí fare fán buli aró dase video ibá gorá zar. Te acá gorí onora dase video ibáre cúruttu lóti ahér foijjonto saiba buli, ar ze báiyainde zano onora dase no sailé fariba, ar hás gorí dase mani share goríba diri ar uggúa báiye zane fán. Te ar Rohingya Digital Studio ibáre subscribe no gorí tákile meherbani gorí aró video saibar fúañti fúañti subscribe goríle mumkin zere endilla interesting video ókkol faibolla azu gorí dóite gile. Te héndilla UN or mazé noya lombor update gorí dóite gile ar mobile lombor UN or mazé foóñsa fán gorí dóite gile añáráttu Google ya Chrome browser mazé zai aró zibá Malaysia UNHCR website asé, ibáre añáráttu search gorá foribó. Ibáre search goillé onora eçé zendilla dekór héndilla gorí dase interface show goríbo. Ar onora tuáñra no zano dóite gile añí video ibár lamattú description mazé link hían diyé, onora link hían bái sibi goli liyó, onora dase héndilla gorí kúli aibó. Kúli aidde dóite gile yíantu ziyán contact us asé, añáráttu contact us híanor mazé okay diya foribó. Contact us or mazé okay di dóite gile endilla gorí interface show goríbo. Onora to yar agor video mazé deikká endilla, yían ekkán UN or detail yar mazé lekí diyé de. Te yar age already duwa tinno video banaiyí, yíantu dase new registration request asé de, yíanor babote already video uggúa banaiyí. Te yar bade yíantu family conversation section asé de, ibar babote already video banaiyí. Yar bade yíantu arrest and detention report asé de, ibar babote already video banaiyí. Yar bade yíantu personal information update asé de, ibar babote already video banaiyí. Onora no sóide dóite gile onora dase Rohingya Digital Studio YouTube or mazé zai aró onora sai fariba. Te yar bade Allah sábale aijja añára saiyum de phone number update. Te mobile number update gorí dóite gile, mobile number UN or mazé foóñsa fán gorí dóite gile, añáráttu yían mazé ziyán phone number update asé, yían mazé añáráttu okay diya foribó. Tóile okay dile dase endilla gorí interface show goríbo, endilla gorí show gorí dóite gile, yían mazé foila cúrur mazé, yían mazé hoódde full name. Full name hoilé añárar kaádor mazé, UNHCR kaádor mazé zendilla nam asé, héndilla nam yíantu borabor héndilla diya foribó, uggúa dó hórof bec hom no fán. Te yar bade hoódde, "Are you registered with UNHCR?" Tui UNHCR loi register óiyo né, yáni tui UNHCR card faiyó né, en hoódde. Tóile tui UNHCR card no fo dóite gile tuáñr honó phone number UN or mazé update goríbar honó tuáñttu zorurot nai. Tuáñttu hámaka UNHCR card faa foribó. Tóile fai dóite gile añára yíantu zibá asé, yían mazé añára okay diyum, okay di goliyum. Goli bade añára yían mazé ziyán niki "Yes, with UNHCR Malaysia" asé, añára yíanor mazé okay diyum. Okay di bade asé, endilla gorí interface show goríbo, endilla gorí abar kúli óibo. Yar bade yían mazé hoódde UNHCR case number, the one with the letter C. Tuáñr card ot zibá lombor asé, tuáñttu lombor ibá yían mazé liká foribó, ze lombor zibá niki ottún asé, 354 ói aró zibá lombor asé, ibá cúruttu lóti ahér foijjonto lombor ibá yían mazé diya foribó tuáñttún. Yar bade lamar gánor mazé hoódde UNHCR individual number, the one without the letter C. Individual number en hoilé zibá tuáñr fotór lamattú uggúa lombor asé, lombor híyar mazé C nái. Ottú zibá lombor asé, Tigal Imam Bátuaiyaró híba mazé C asé, nizottú zibá fotó lawa mazé lombor asé, individual nombor, híba mazé C nái. Te mazé without the letter C en hoódde, C sára zibá lombor asé, lombor híba tuáñre yar mazé dibálla hoódde. Tóile zibá fotó lamattú lombor asé, lombor híba tuáñttú yar mazé diya foribó. Yar basede yar mazé fon nombor, tuáñr mobail nombor tuñí zibá bodolibálla soór, noya mobail nombor, nombor híba tuáñttú yar mazé diya foribó. Toi yar bade lombor híba loi tuñí ki estemal goró? Sirif náki lombor híbar mazé kol gorí fare de, náki SMS di fare de, náki ar lombor híba loi tuñí honó WhatsApp estemal goró né, WhatsApp fakkai goró né, ar Viber honó estemal goró né, Viber honó fakkai goró né, ar honó Telegram estemal goró né, Telegram fakkai goró né, héndilla estemal goró de gile no, ar lombor híbar mazé dase añí WhatsApp estemal gorí en hoó de gile, yar mazé WhatsApp mazé oke di faribá. Ar no, zodi añár mobail híbar mazé mothe SMS de kol gorí fari de, zendilla niki añárattú dase buañti mobail en godi roine. Te sirif héndilla de gile kol or mazé de SMS or mazé diba. Ar lombor híba loi tuñí WhatsApp estemal goró de gile WhatsApp or mazé diba. Zodi lombor híba loi tuñí Viber estemal goró de gile Viber or mazé di faribá. Zodi Telegram estemal goró de gile Telegram or mazé di faribá. Tóile añí yiántu onorare daháiyum de honto beci báiyainde WhatsApp hoó de íba hámaká estemal goré. Toi Viber to onora estemal goró no hoó zani, añí nize estemal no gorí, age goittám. Toi añí lekin Telegram zibá asé íba añí hon foijjonto estemal gorí. Tóile añí loi loi yiántu edin lofalai aró dase WhatsApp ot, SMS ot, kol or mazé di. Ene yar bade ikkalaman ki ar hoódde secondary phone number optional. Tuáñr mobail nombor zodi ki ar uggúa táke de óite gile tuáñttú kuwáñttu lombor duwá foóñsaite mone hoó de óite gile lombor ar uggúa yar mazé di faribá. Tóile yiántu nisottú hoódde select more than one if applicable, you don't have to fill this up if you only have one phone number. Zodi ki tuáñttú sirif mobail nombor uggúa táke de óite gile tuáñttú zaga yiánor mazé kessú diya no foribó, tuñí yián héddur háli rakí di faribá. Zodi mobail nombor duwá de óite gile ehón ottú daháiye de yiánor mazé uggúa diba lombor, yiánor mazé uggúa diba. Zodi lombor yiánor mazé uggúa duwá de óite gile ódode ottú daháiye fán, eçé zendilla niki kol, SMS, WhatsApp, Viber, Telegram daháiye, agor tuáñr lombor híba loi tuñí WhatsApp, Viber, Telegram estemal goró de óite gile eçé nisottú asé de yiánor mazé oke di aró right gorí diba diriya, óine? Tóile héddur goijjé, gorí baade asé nisottú ziyán submit asé, submit yiánor mazé añára oke diyum. Oke dile mottor incállah añárar mobail nombor zibá noya UN or mazé foóñsabálla buli update goijjé, lombor íba UN or mazé foóñsiboi. Toi acá gorí eddur óile dase onora buzí faribá, ar dase onorattú buzíte muckil óde óite gile onora Facebook or mazé zaiyóre Rohingya Digital Studio hoiyóre maille Facebook page aibó, onora Facebook page or mazé zaiyóre dase Rohingya Digital Studio loi dase onora contact gorí faribá. Tar video saide yiánor mazé onorare beca beci cúkuriya, ar saiba dase video are like, share, comment, subscribe goitte no foraibá. Ar zonor hañsé hámaká foóñsaibolla kucíc goríba. Like edde comment hámaká goríba, kiyólla hoilé video goijjí de íba onorattú keén laiggé, hoddúr one, hoddúr dase faida hásil gorí faijjó, yián ekka zanibálla buli aró like edde comment hámaká goríba. Te acá gorí eddur dase onora buzí faribá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.